tesla ma stella mille bene andiamo come sei sei molto bello sei proprio bello bello e'weschiandone questo è un muretto io li chiamo gli Aereus questi ma non li vedono mamma mia ragazzi io sono perfetto perfettissimo ragazzi guardate qua ecco l'ora della felicità mamma mia ciccio ma sei bello vieni qua vieni qua vieni qua quanto sei bello quanto sei bello sei bellissimo Stella poi qua guardate mettiamo qua vieni qua ciccione guarda qua vieni qua puliamo un po' vieni qua vieni qua vieni qua vieni porca miseria ma come sei bello siete bellissimi bello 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 vediamo qua mamma mia e prendiamo wow ragazzo mio ma come sei come sei come sei sei un po' di splendido sei un po' di splendido stai come sei ma come sei come sei che si che torna con i pochini tachicardiaci mamma mia tachicardiaco vieni qua stella vieni qua stella vieni ma guardalo ma come sei bello stella e poi c'è un trittico ragazzi il trittico dell'anno guarda trittico trittichetto vieni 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 mamma mia guarda se ne andate potremmo fare un full mamma mia che spettacolo come siete belli come siete belli stella mamma mia andiamo qua andiamo qua ragazzi andiamo qua oppa la oppa e va e si oh e si oh diamante mamma mia wow sei bellissimo stella ma che bel momento ma come sei bello pettiniamo via e li chiediamo un po' eh si sei bello bello stella sei bello bello urca urca vediamo questo qua una urca del gambone eh vediamo vediamo e mamma mia abbiamo che belissimo stella bello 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 che meraviglia ma che meraviglia stella che sei alti faggetti bassi contorti togliamo un po' e cerchiamo i faggetti che bel giochino poi ce n'è un altro spostiamo come siete belli stella ma come siete belli belli ecco ragazzi questo cos'è direi un patatone modello disco volante mamma mia ma quel mamma cuciccione che sei stella fatti vedere mi ho fatti vedere mamma mia direi enorme poi c'è un altro vicino che andiamo a prendere dopo mettiamo qua spingiamo spingo e poi accendo poi lo vuole ho appena raccolto il disco volante guardate qua è questo ragazzi che mi sa mi sa che sei di quelli col gambone giusto fatti vedere stella fatti vedere vieni more oh come sei bello stella ma sei bellissimo che bello eh quasi quasi eh ragazzi se fosse meglio questo se fosse meglio questo mamma mia guardate poi c'è un altro guardate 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 quelle belle forme cicciatelle guardate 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 che gambone come sei come sei bello guardate che gambone che gambone guardate vieni pum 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 vediamo un gioieletto da vedere Sì, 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 sì E poi, dai Buonino, va Va che bello Bellissimo che palla ragazzi apriamo le sierie questo vediamo che una bacia che candore la stella pettiniamo eh si eh si sei un giorno anche tu hai dato a Grazie a tutti.